Yeah. Yeah, happy. Ti'n hapus? Yeah. Rwy'n arall yn hapus? Is anyone else happy? Yes! Si. Haia, fi di cyfarwyddwr cwmni Ifanc Branwen. Yn diweddar, dwi wedi bod yn gweithio hefo criw Llyfrau Llachar, sef criw o artistiaid ifanc efo anghenion ychwanegol. A'r brosiect wedi bod yn archwilio breuddwydio a y gofodau bach na lle da ni'n teimlo fwy a saff i fod ar yn gorau pan da ni yn breuddwydio. Nath ni weithio efo artistiaid anhygoel, Eilir Piers, Manon Dafydd a Mari Morgan mwyn creu yr darna yma o waith. Yn ystod y prosiect, nath ni greu llwyth o wahanol bethau amlgelfyddydol mwyn archwilio'r thema, gan gynnwys bydoedd bach ni'n hunan, elfennau perfformiadol, caneuon, soundscapes. Ni ydy Elain. Ni efo bedau i danod. Hello everybody, my name is Lynette and this is the house right here is where I live with my grandma and my auntie. A couch can be a bed and sometimes we sit down, watch television, talk about something. Envis. My room. Hws. A pink. Gwely. Watch a television. YouTube. Nath hwn i gyd dod at ei gilydd mewn digwyddiad rhannu efo teuluoedd, rhieni a ffrindiau a bobl ifanc mwyn archwilio mwy o beth ydy breuddwydio a sut ydyn ni'n breuddwydio. Dwi'n mynd i dangos i bocs y bedroom fi, so gynna fi gwely a desg fi. A fatha lamp, a dwi wedi gwneud ffenest yna fo, a mae yna enw fi yna fo, and heart on it. Ni wedi lliwio fo yn wild a piwt a lot o lliwio. Dwi'n meddwl un peth nes i ddysgu yn ystod y prosiect oedd sut, os da ni gyd yn cael yr un bocs, pa mor fawr mae'r byd o fewn y bocs yna'n gallu bod. A dwi'n meddwl bod o'n adlewyrchu sut mae bywydau bobl yn gallu amrywio am pa mor fawr a pa mor llawn ydyn nhw. Dio ddim yn golygu bod beth sydd yn dy focs di ddim gwannach mewn ffordd. Dwi wrth y modd efo y gwaith celg o fod i greu a dwi yn edrych ymlaen i weld be wneith criw Llyfrau Llachar wneud nesaf. Os maen nhw'n griw sydd yn archwilio pethau yn ddwys ofnadwy ac yn ddifn. Dwi'n meddwl hwnna mond yn gallu gwella ngwaith ni.